Haut um Dräifaltegkeetssonndeg begréissen ech Iech aus der Kierch vun Nidderdonwen. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et sangen d'Sängerfrënn Saint-Jacques Widdebierg, Dirigent ass de Stutz Jos, Organist de Konsbrück Thierry. Hie spillt als Entrée Fahre fort vum Kühmstedt. Duerno sange mer Laudate Domino an Messe brève Numero 5 vum Gounod. Preist den dreifaltigen Gott vum Kohlmann, Der Herr ist mein Hirt vum Bernhard Klein, Eise Papp am Himmel an O Jesu vum Jos Stutz an als Schlusslidd Großer Gott. D'Uergel spillt als Sortie Dir Jehova vum Reinhardt. D'Mass gëtt gehalen vum Här Guy Diderich, Paschtouer an der Par Musel a Sies Saint-Jacques. Schéine gudde Moie léif Leit alleguerten. Da fänke mer d'Mass un am Numm vum Papp, vu sengem Jong a vum Hellege Geescht. Amen. D'Gnod vun eiser Här Jesus Christus, d'Léift vu Gott dem Papp an d'Gemeinschaft vum Hellege Geescht sief de Mueren mat is alleguerten. Mat deene puer Sätz oder de puer Wierder, déi ech elo grad gesot hunn, si mer matzen an dem Geheimnis vun dem Fest vun haut, vun der Dräifaltegkeet, Gott Papp, Gott Jong a Gott Hellege Geescht. Et ass net ëmmer esou einfach, driwwer nozedenken an iergendwéi dermat zu Wee ze kommen. Gott de Papp, deen iwwert mer ass, dee mech erschafen huet, Gott de Jong, deen niewent mer geet, dee mat mer geet, deen esouguer, ech weess net, wann Der et d'Gesangbuch hutt, do ass jo déi schéin Ikon drop mat dem Jesus, deen nieft engem Abt do steet, also deen net nëmmen nieft eis geet, mä deen eis och nach d'Hand op d'Schëller leet an eisem Liewen. Gott de Jong a Gott den Hellege Geescht, deen an dir an a mir dran ass, deen eis Iddie gëtt, Fantasie an och Kraaft, fir d'Gesiicht vun dëser Welt méi schéin ze maachen. Dat giff ech e bësselchen als Iwwerschrëft op dëst Fest vun der Helleger Dräifaltegkeet leeën. Mer sinn hei an der Kierch zu Nidderdonwen. Déi Leit, déi heibanne sinn, déi kennen se. Dir, déi der eis vläicht iwwert de Fernseh oder iwwert de Radio oder iwwer soss Medien mat eis verbonne sidd, vläicht net, soen Iech einfach, dat ass eng ganz schéi Kierch. Se läit ganz héich iwwert dem Duerf, schéin idyllesch an dominant. Wann der an d'Duerf erakommt, ass se net ze verfeelen, da gesitt se direkt. Dat ass ganz schéin. Mä et sinn 88 Träppleke bis der hei sidd. Jo, dat ass e bësselchen en Zeeche fir däin a fir mäi Liewen. Wa mir och wëllen idyllesch an dominant an eisem Liewe schéin do stoen, dann hunn d'Leit et dacks schwéier, fir un eis erunzekommen. Da mussen se och vill Träppeleke goen a sech midd maachen. Och an eiser Kierch, wa mer ze vill dominant sinn, hunn d'Mënschen Schwieregkeete bis bei eis ze kommen, wéi bei der Nidderdonvener schéiner Kierch, 88 Träpplecken. Gott sei Dank kann een och vun hanne kommen, da geet et dann elo, kënnt een iwwert de Kierfecht, da brauch een d'Träppeleken net ze maachen. Gott sei Dank, dass et esou Weeër ginn, dierfen an eisem Liewen ëmmer erëm déier Weeër fannen. Loosse mer dem Herrgott säin Erbaarmen op eis erofruffen am Kyrie, d'Erbaarme vun deem Gott, dee Papp, Jong an Hellege Geescht ass an d'Léift ass, an dass en eis ëmmer erëm déi richteg Weeër weist, wéi mer ee mat deem aneren an och mat him dierfen ëmgoen. Mer maachen dat elo mat eise Sänger an dem Musikant an dem Kyrie vun dëser Mass. Den allmächtegen a barmhäerzegen Herrgott soll sech jiddwerengem senger vun eis erbaarmen, soll eis eis Feeler verzeien an eis alleguerten an d'éiwegt Liewe féieren. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, glorificamus te. Gratias agimus, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus excelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere. Loosse mer bieden. Herr himmlischer Vater, du hast dein Wort und deinen Geist in die Welt gesandt, um das Geheimnis des göttlichen Lebens zu offenbaren. Gib, dass wir im wahren Glauben die Größe der göttlichen Dreifaltigkeit bekennen und die Einheit der drei Personen in ihrem machtvollen Wirken verehren. Darum bitten wir durch Christus Jesus, unseren Bruder und Herrn. Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Korinther. Brüder, freut euch, kehrt zur Ordnung zurück, lasst euch ermahnen, seid eines Sinnes und lebt in Frieden. Dann wird der Gott der Liebe und des Friedens mit euch sein. Grüßt einander mit dem heiligen Kuss. Es grüßen euch alle Heiligen. Die Gnade Jesu Christi des Herrn, die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Den Här sief mat iech alleguerten. Aus dem hellegen Evangelium nom Johannes. Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht zugrunde geht, sondern das ewige Leben hat. Denn Gott hat seinen Sohn nicht in die Welt gesandt, damit er die Welt richtet, sondern damit die Welt durch ihn gerettet wird. Wer an ihn glaubt, wird nicht gerichtet. Wer nicht glaubt, ist schon gerichtet, weil er an den Namen des einzigen Sohnes Gottes nicht geglaubt hat. Evangelium vun eiser Här Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, zesumme bréngt een et méi wäit wéi mouderséileg eleng, dat ass gewosst. Gemeinschaft huet eng immens Bedeitung am grousse Weltgeschéien, denkt un UNO, NATO, EU, FAO an esou weider, awer och an eiser klenger alldeeglecher Welt. Eng Gemeinschaft kann engem d'Gefill ginn, akzeptéiert ze sinn, e Gefill vu Sécherheet a Gebuergenheet. Oder awer, jee nodeem, wou een iwwert en anere bestëmme wëllt, d'Gefill vun Ënnerdréckung, Angscht an Onsécherheet. Dës zwee Aspekter vu Gemeinschaft erliewe mer an eise Familljen, Frëndeskreeser, op der Aarbecht an och als eng Natioun a Kultur ënnert aneren. Wéi gutt deet et äis do, dass Gott eng Gemeinschaft vu Léift ass an dass mir dorun däerfen deelhuelen. An dëser Gemeinschaft mat Gott gëtt eis Sehnsucht no Zouneigung, déi begléckt, erfëllt. Dat feiere mer op dësem Sonndeg. Dräifaltegkeet, e komplizéiert Wuert, mengt ee Gott an 3 Persounen. Eent ass 3, 3 ass eent. Schwéier, sech dës gëttlech Arithmetik virzestellen. D'Ried iwwer d'Dräifaltegkeet wëllt eise Glawe profiléieren. Mer gleewe jo net einfach un iergendeppes, einfach esou virun eis hin. Mer gleewen un den dräifaltege Gott, dat ass typesch chrëschtlech. Wéini hate mer an eisem Liewen fir d'éischt Kontakt mat him? Bei eiser Daf. Mer si jo gedeeft ginn am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Den dräifaltege Gott ass an sech selwer no bannen hin Bezéiung, Relatioun tëscht Papp a Jong. D'Mystiker soen, dass Papp a Jong sech ulächelen. Sollt och de Modell sinn fir meng Relatiounen, fir meng Gespréicher a mäin Nolauschteren, mäin Ëmgank, esou wéi tëscht Papp a Jong, also lächelen, Froumutt, ëmmer positiv. Liewe mer eis Bezéiungen a Famill, Beruff a Veräin oneegennëtzeg, méi frëndlech an devouéiert mat engem Lächelen. Wéi mer gedeeft gi sinn, si mer also an de Raum vum dräifaltege Gott eragesat ginn, opgeholl ginn. Well Gott ass net nëmme Bezéiung a sech, mee huet déi Bezéiung op eis ausgeweit an äis esou erageholl a säin ënnert Wiesen, a sech selwer. Mer si gebuergen am dräifaltege Gott, all Dag, all Stonn, all Ablack vun eisem Liewen. Dat gëtt eis Kraaft, Wuesstem a Freed. Wa mer äis a Gott gebuerge wëssen, dann, léif Frënn, reege mer äis net méi iwwert all Klengegkeet op. Mer gesinn alles vun héijerer Warte. Mer stinn iwwert de Saachen a wëssen, net alles, wat sech wichteg mécht oder esou ausgesäit, ass och wichteg. Mer si geloossen an allem, well mer eise Wäert net iwwert Saachen, Geld, Carrière oder Auto bestëmmen, mee viru Gott eise Wäert ëmmer schonn hunn. A mer wëssen, dat gebuerge sinn a Gott, dat mer elo genéissen, wäert, wa mer eng Kéier stierwen, vollent ginn, perfekt ginn. An eiser Daf huet den Dräifaltegen äis also a besonnescher Manéier beréiert. Wéi si mer haut a Beréierung mat him? Ech huelen un, dass vill vun äis heibannen e Kräizzeeche gemat hunn, wéi se an d'Kierch erakomm sinn. Mir all hunn et zesumme gemat um Ufank vun der Mass, am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Dëst Kräizzeeche weist äis déi ganz Liewensdynamik vum dräifaltegen Gott. Am Numm vum Papp. Mer weisen op d'Stier an da gi mer mat der Hand wäit erof, sou wéi de Papp de Jong wäit erof schéckt, eran an d'Welt. Mer soen, A vum Jong. Maache mer mol net direkt weider mam Gest, ma bleiwe mer einstweilen bei dëser Bewegung, am Numm vum Papp a vum Jong. Esou wéi et haut am Evangelium heescht, Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, dass en hien erofginn huet, erof an eis Welt, eraginn an eis Welt. Den Herrgott huet sech net erausgehalen aus dem Weltgeschéien a senger Dramatik, mee säi Jong zu äis hin erofgehalen. Esou gëtt d'Dräifaltegkeet dacks duergestallt, dass de Papp de Jong um Kräiz an d'Welt erofhält. An esou wéi en u sengem Jong festhält an hien net fale léisst, esou hält en och un eis fest. A grad esou wéi en säi Jong duerch den Doud erduerch erëm an d'Liewen hieft, zitt en och äis an all eisen Néit erop bei sech. Am Numm vum Papp a vum Jong, an elo kënnt de Geescht an d'Spill, a vum Hellege Geescht. Dat ass eng Beweegung, mat deeër mer eist Häerz opmaachen, esou wéi mer eng Dier opmaachen. Den Herrgott wëllt an eist Liewe kommen, an de Geescht hëlleft eis, dass mer äis fir hien opmaachen, och fir de Jong, dass hien an eisem Häerz wuesse kann. Aus all deem ergëtt sech, Ech si fir den Herrgott keng Randfigur. Hie wëllt eis matzen dran hunn, bei sech, matzen a sech, am gëttleche Geschéien, net um Bord. Ech däerf duerch hien a mat him liewen. An hie freet sech, wa mer mat him verbonne bleiwen, an him liewen, wa mer äis erastellen an d'Gemeinschaft mat him. Da geet kee Blat tëscht hien an eis. Dass mir Chrëschten un en dräifaltege Gott gleewen, ass zentral. Obwuel d'Dräifaltegkeet sécher keen Thema ass, dat eis Zäitgenossen erëmdreift. Ma fir e reliéise Mënsch ass et net onwiesentlech, sech ze froen, wie Gott ass a wéi Gott ass. Well jee nodeem, wéi Gott ass, ass och säi Verhältnis zu senger Schëpfung, zu äis an zum Weltgeschéien. A wéi ass dat? Gott ass Léift, stellt den éischte Johannesbréif a knappe Wierder fest. Gott ass Léift, an also net nëmmen een, deen d'Léift praktizéiert. Säi ganzt Wiesen ass Léift. An d'Léift kann net anescht wéi Léift schenken a Léift empfänken. Léift brauch ëmmer e Vis-à-vis, e Géintiwwer op Aenhéicht. Gott brauch also a sech e gëttleche Vis-à-vis, fir dës wesensméisseg Léift kënnen ze sinn. Duerfir si Papp a Jong, déi gëttlech Persounen, a vollkommener Léift matenee verbonnen. An déi Léift ass esou immens, datt se iwwerleeft an iwwerschaimt op eis. Richteg Léift ass ëmmer kreativ an fruchtbar. Léift tëscht dem Papp an dem Jong ass esou intensiv, esou fruchtbar, dass aus hir eng Persoun, déi drëtt gëttlech Persoun, ervirgeet, den Hellje Geescht. Den Hellje Geescht ass et, deen aus dem Papp an dem Jong ervirgeet, esou sange mer am Credo, Qui ex Patre Filioque procedit. An och hie spréngt gewëssermoossen iwwer op eis a mécht eis voll mat gëttlecher Léift. Richteg Léift ass bereet, sech ganz ze verschenken, alles ze ginn, ewech ze ginn. Dat maacht Dir dach och, wann Der ee richteg gär hutt, oder? Dat selwecht mécht den Herrgott. Es gibt keine größere Liebe, als wenn einer sein Leben für seine Freunde hingibt. Genee dat huet Gott gemat. En ass an der Gestalt vum Jong Mënsch ginn an huet sech um Kräiz higinn fir eis, dat heescht bis an eis dramateschst mënschlech Schicksaler erabeginn, fir dës vu bannen hier ze erliewen, ze duerchleiden, ze duerchdréngen, mat senger Präsenz ze fëllen. Esou ass hie bei eis a bleift hien bei eis. Léif Bridder a Schwësteren, um Dräifaltegkeetssonndeg feiere mer also net iergendeng theologesch Definitioun oder philosophesch Erkenntnisser iwwert Gott. Mer feiere vill méi, dass Gott Léift ass, dass hie Bezéiung ass an äis invitéiert, un dëser häerzerfrëschender Bezéiung tëscht Papp, Jong an Hellje Geescht freedeg deelzehuelen, derbäi ze sinn, matzen dran. Amen. A bekenne mer elo zesummen eise Glawen un den dräifaltege Gott. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Well Gott d'Léift ass, biede mir zu him, fir dass d'Kierch alle Mënschen déi gutt Nouvelle vum Herrgott senger Léift verkënnegt. Duerfir losse mer bieden. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Fir dass all déi, déi Misär hunn, dem Herrgott seng Léift ze spiere kréien, duerfir losse mer bieden, Herrgott, héier eis. Fir dass d'Mënschen op der ganzer Welt duerch Fridden a Gerechtegkeet dem Herrgott seng Guttheet erkennen, Duerfir losse mer bieden. Herrgott, erhéier eis. Fir dass eis Por e Beispill gëtt vu Bridderlechkeet a Solidaritéit. Duerfir losse mer bieden. Herrgott, erhéier eis. Iwwerzeegt vun denger Léift a vun denger Guttheet froe mer dech, Papp am Himmel, huel eist Gebiet un duerch Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. Lasset uns nun beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er alle Gaben seiner Kirche annehme. Gott unser Vater, wir rufen deinen Namen an über Brot und Wein. Heilige diese Gaben und nimm mit ihnen auch uns an, damit wir dir auf ewig gehören. Darum bitten wir durch Christus Jesus, unseren Herrn. Den Här sief mat iech alleguerten. Sidd mam Häerz beim Herrgott. Looss mer elo Gott, eisem Här, danken. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Mit deinem eingeborenen Sohn und dem Heiligen Geist bist du der eine Gott und der eine Herr. Nicht in der Einzigkeit einer Person, sondern in den drei Personen des einen göttlichen Wesens. Was wir auf deine Offenbarung hin von deiner Herrlichkeit glauben, das bekennen wir ohne Unterschied von deinem Sohn, das bekennen wir vom Heiligen Geist. So beten wir an im Lobpreis des wahren und ewigen Gottes die Sonderheit in den Personen, die Einheit im Wesen und die gleiche Fülle in der Herrlichkeit. Darum loben dich die Engel und Erzengel, die Cherubim und Seraphim. Wie aus einem Munde feiern sie dich Tag um Tag und singen auf ewig das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt fir eis all Hellegkeet. Mir kommen de Mueren hei virun dech a mer feiere mat vill anere Chrëschten zesummen de Sonndeg als deen Dag, wou Christus vun den Doudegen operstanen ass. Duerch hien, deen s de an den Himmel op deng riets Säit erhuewen hues, biede mer dech elo, Maach dës Gowe Brout a Wäin, maach du se helleg duerch däi Geescht, a looss se fir eis zum Läif an och zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou hien der Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn an e seet en Dankgebiet. E brécht d'Brout, E reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech an e seet erëm en Dankgebiet. E reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguerten draus. Dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vun dem neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Jo, sou feiere mer, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass. An esou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kellich vun der Erléisung. Mer soen der Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk awer och un eis Schwësteren a Bridder, déi s du schonn aus dëser Welt bei dech geruff hues. Sou biede mer dann haut de Muere ganz besonnesch fir den Här Adolphe Breser, deem seng éischt Jarmass mer feieren. Mer biede fir all déi Verstuerwen aus de Familljen Hellers, Schosseler a Maas a mer biede fir den Här Paul Lenert. Duerch d'Dafsakrament gehéieren si alleguerten zu Christus. Him si se gläich ginn am Doud, looss si och mat Christus operstoen an dat neit an éiwegt Liewen. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Well duerch hien a mat him an an him, dir, allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. An da biede mer zesummen déi Wierder, déi mer vum Jesus geléiert kruten. Däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, Fridden hannerloossen ech iech a mäi Fridde ginn ech iech. Du sees et och fir eis. An dofir biede mer, Kuck net op eis Sënden, mee kuck op eise Glawen, de Glawe vun denger Kierch, a schenk eis, esou wéi et däi Wëllen ass, Eenegkeet a Fridden. An dem Herrgott säi Fridden sief mat iech alleguerten. An da gi mer eis een deem aner d'Hand, fir eis de Fridde virunzereechen. Mat dem Herrgott säi Fridden. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, peccata mundi. Miserere, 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 miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis, qui tollis peccata mundi. Dona nobis pacem, pro nobis pacem, pro nobis, pro nobis, pro nobis pacem. Dona nobis pacem, dona nobis pacem. Jo, kuckt, hei ass Christus, d'Lamm Gottes, dat d'Sënd vun der Welt ewechhëlt. Här, ech sinn net wäert, dass de bei mech kënns, ma so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Amen. Wie vun dësem Brout matësst, dee wäert och mat Christus liewen an all Éiwegkeet. Amen. O. Looss mer dann zum Schluss nach eng Kéier bieden. Herr, unser Gott, wir haben den Leib und das Blut deines Sohnes empfangen. Erhalte uns durch dieses Sakrament im wahren Glauben und im Bekenntnis des einen Gottes in drei Personen. Darum bitten wir durch Christus Jesus, unseren Bruder und Herrn. Den Här sief mat iech alleguerten. Den allmächtegen a barmhäerzegen Herrgott soll iech an all är Leit seenen, am Numm vum Papp, vu sengem Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Großer Gott, wir loben dich, Herr, wir preisen deine Stärke. Vor dir neigt die Erde sich und bewundert deine Werke. Wie du warst vor aller Zeit, so bleibst du in Ewigkeit. Alles, was dich preisen kann, Cherubim und Seraphinen, stimmen dir ein Loblied an. Alle Engel, die dir dienen, rufen dir stets ohne Ruhe. Heilig, heilig, heilig zu. Loosse mer higoen an der Freed an och am Fridden vun eiser Här Jesus Christus. Ma da wënschen ech iech alleguerten e schéine Sonndeg an eng gutt Woch. A Merci och. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Nidderdonwen. Den nächste Sonndeg, Allerläichendag, iwwerdroe mer d'Mass vu Schieren. An elo schalte mer zréck an den Studio.